Nv̀mchvng rìé, dèyaq gø døngman tvrà nvng cìng dø zv̀n dvtut mòngkà kèní cv̄nshìlv́m wàí. Døng lòng taq cúnshì rà we wa lòng nø gvzá kàí ètáò dvgvp yúldv̀ng wa íe. Inìgø cv̀nlv́m døngman lòng v̀llv́m rvtnø gvzá rvzaq we tiqpv̀n gø íe. Wervtnø 1 Piter 2 tut 24 ciq taq shø̀ nò dø Yesu Kristu svng kv́m nø noqshàì we kagǿ ínìgø mvrà dang vshíshaq íshà nø døngman dang cúnshìlv́m dvpvt Yesu Kristuí we góng taq nøngmaq nø mvrà èríā bǿshà we, ang góng ang wurgáng tø̀ng taq mvrà dèshvnga bǿshà we shø̀ nò kà íe. Ang dvmmá taqkèní namaq nø èbanv́mshà wae. Akvt nø Yesu Kristu chíng kèní namaq dòngnøt mvcø̀n døngman we shanshér we nvng namaqò døngnøt mvcø̀n svng roqshú pè vcún vcóngashú pè yv́ng ètuqv́mshà wa nø shvdøng we kà shø̀ nòe. Íe, gvray cè wa we, vrá nø rvcv́ngcè wa we, Yesu Kristuò rv̀ngzā shv́rmè wa we bø̀ng yalòng nø gvzá vchvk we nøngmaqí lú nì we vkoq vkáng íe. Yalòng lú nì we nø Yesu Kristu angò chíng kèní íe wa lòng dvdv̀m laq rǿ nì íe. Rvgaq tø̀mø nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ cúnshì rà we nø døngman lòng taq cúnshì ràì we íe. Kadø ku døngman ràe ma, nøngmaq nø gvray mòngkà dvrá svng cv́n ràe. Mvrà svng nǿmshì nø Yesu Kristu mv́rdv̀ng svng vtshì ràe. Mvrà wàò vsvng gǿ vrà mí nø dvrá svng vléò we íe wa nø mòngkà taq shø̀ nòe. Dvrá mvcv̀n lòng nø mvrà íe. 1 Yohan 3 tut 5 ciq taq vkàng Yesu dì daqì we nø mvrà lúàlv́m rvt íe wae. Ang vdòng taq nø mvrà pà gø màvl. Vrá døngman we tvrà taq ècv̀nnøng wae. 1 Yohan 2 tut 29 ciq ang nø døngman pè íe. Ang svng namaqí èshánøng kvt nø døngman we bv̀nlì wò gǿ vrv̀m gø gvrayí vgv́lshaq í we vsvng namaqí èshánønge. Gvrayí vgv́lshaq íe wa kà nø tìløp løpshì we wa mvtaq tìløp lún búò mèpvng nø gvray mòngkàí ang lvpat taq vsvng wegǿ lvpat taq dvté dvtǿng ngò we mòngkà kaq svng shá høq laqyà v́l høqshaq dvzaqshì rà lòng kaq svng shø̀ nò we íe. 1 Yohan 3 tut 7 ciq taq ngàcè rìé, kagǿí gø namaq svng leqmè shèmànv́m bǿnøng wae. Døngman dø wò gǿ nø vkàngpè døngman dø tiqdvchá ang gø døngman we íe wa nø gvtvp gvtvp shø̀ nò we íe. Nøngmaq nø døngman lòng angcè íshà rvt mvgvm màshvla we laqyà mvgv́m kèní carshì ràe, vt ràe wae. Nøngmaq svng vyáshìlv́m shvngøt dètúì we nø 2 Korintu 6 tut 14, 15 taq namaq nø mvkv́m vsvng rì nvng mènàzø̀mnøngni wae, mèbóngshìnøngni wa kà ó. Døngman rì nvng màdøngman rì nø kapà mvngúlv́m v̄le ma. Gá lòng nvng dø lòng kadø wa vzøm shvla ma. Kristu nø cáng Satan nvng pà vrálv́m v̄le ma. Wervtnø kv́m vsvng rì nvng mvkv́m vsvng rì nø kapà vbamshìlv́m màvl wa kà íe. Yadø shø̀ nò kà nø mvmv́ng mvshèr we bv̀nlì taq kv́mnøt màvl vsvng rì nvng màmvngúlv́m, màvzø̀mlv́m lòng svng rvwál shálv́m rvt shvngøt kà íe. Nøngmaq vyáshìlv́m nø mvkv́m mvnoqshì rì nvng tiqdø cv́n vdu, tiqdø v́l vdu, tiqdø bv̀nlì wá vdu ra dvgvp ínìgø angmaq laqyà, angmaq cv̀n dø, angmaqí dvda mò dø, angmaq cúnshì dø dvchúl nø cv̀n we, vzø̀m we, pvlàcè tvrà kaq svng shvwá we bv̀nlì rì taq vbāmshì mvdaq, cv́n mvdaq wa kà íe. Mvnoq mvkv́m we vsvng rìí nø cà nò we, lá ngò we tvrà rì nø shagóng mapnøt, cv̀ngli góng nøtshø̀m dø wá mvyǿ dø wàò cà nò wedø vl vsvng rì íe. 2 Korintu 5 tut 21 ciq, nøngmaq svng Kristu vdóng taq Gvray ang døngman we vpo dvzv́rlv́m rvt, Gvrayí mvrà mvsháò pè ang svng nøngmaq tvlē mvrà vl we svng vpo dvzv́r daqà wae. Yalòng nø Gvray nøngmaq svng gvzá shóngshì we, Gvrayí mvrøt we tvrà taq nøngmaq svng kàngpè Yesu ang nøngmaq dvpvt nøngmaq tvlē shìá mì lòng kaq svng shù nò kà íe. Nøngmaq nø Yesu Kristu vdóngø cúnshàì nø cà nì kvt nø ang shanshér dø døngman dø vmatná mì we íe wae. Welòng rvt nø døngman dø v́lsháshìlv́m dvpvt Gvray mòngkàí kadø shvngøt dvzit we svng yv̄ngshìlv́m wàí, vsvng tiq gǿ rvgaq tø̀m laqyà kèní lutshìlv́m rvt nøngmaqí shá rà we nø tiq Gvray shanshér mòngkà nø Gvrayí shaq vzv́ngshaq, nònggùn vzv́ngshaq kà íe wae. Wervtnø vmíng vkáng v̄le, jórnònggùn vl we mòngkà íe. Yalòng kaq svng nøngmaqí dvdvm rǿn ràe. Vrá nvmbat vní nø mòngkàí nø vsvng kaq dvzit dvzv̀nglv́m Gvray kà svng shá dvzv́r we íe wae. Gvray mòngkà kadø vmíng vkáng v̄le wa lòng shù nòe. Nvmbat shø̀m nø Gvray dvrá svng mvcv̀n vléò vsvng kaq dvtúlv́m, shvngøtlv́m, mvdóngàlv́m rvt íe wae. Vléò vsvng rì kaq svng nø shvngøt dvtú nø tvrà mvdóngàlv́m íe wa kà íe. Vbì nø dìng nø døngman we í rvt, døngman we tvrà taq shvjangàlv́m dvpvt vjú vl we íe wae. Nøngmaq svng mvgvm yv́ng kèní lù nø shvla dang taq jang we vsvng í dvzv́rlv́m, laqyà shvla dang kaq svng shø̀llv́m wá lú nò we mòngkà íe, døngman lòng íe wa kà íe. Nvmbat pungwà nø rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nø shvla we bv̀nlì pv́n vrv̀m taq wá dvzaqshìlv́m dvpvt jórnònggùn zi we mòngkà íe wae. Íe nv̀mchv̀ng rìé, Gvray mòngkà dv́ngte shvla we, kí we, zø̀ we, gvm we nø màvl wa lòng ó. Vrá nvmbat chuq taq nø Gvray bv̀nlì pv̀n vrv̀m taqø dvkø̀m dvgømlv́m lúnlv́m høqshaq dvgǿshì dvzv́rlv́m dvpvt íe wae. Vzv̀ng mèpvng kadvgvp gø ècúnshì we nila lvpat gø vdèí èwàò we bv̀nlì rì taq kø̀mzøp dø shvla dø vsvng cv̄nshìlv́m dø dvgǿshì dvzv́r we shvla we tvrà dang taq shølshú tiq gǿ dø íe wa kà íe. 2 Timoti 3 tut 16 nvng 17 ciq vdóng taq shø̀ nò we mòngkà íe. Gvray mòngkà nø vlǿmv́m daq we, kv́mv́m daq we, dìng nø døngman shanshér we í rvtnø nøngmaq kaq svng Gvray døngman lù ngí ètaq mì èdù ngì we nø mèguqì we nø nøngmaq vzèkéò we basha góng nøt rì shvngbe svng bèlaq bøt dø zør chut nø nøt døngman dø cv́n dvzaqshìlv́m lòng vdòng taq rvtø̀ vrv̀m vshóshàí pàwálv́m wani nøngmaqí nø Gvrayí dv́nà we døngman vsvng rì v́lrà muqlàng shv́r rvgaq shv́r vlǿ mì nø cāì we íe wa nø 2 Piter 3 tut 13 ciq taq dètáìe. Wedø í rvtnø vnvm vchvng rìé, dènila mvdø̀ng mvdaq nøngmaq cv̄nshì raq we nø cúnshàì we ang rvtø̀ angni taq gvray nøt gvray tvrà døngdøngwa dvchiqshì nø cv̀nlv́m lòng vchvk we íe wa nø, nònggùn zi we kà shø̀n we nø yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng mòngkà laq tuq daq pvmra.